loo mulle puhas süda ja uuenda mu sees kindel vaim. Need on Taaveti laulu, Taaveti igatsus, Jumala sõna, mis on ka kindlasti meie igatsus, et me saaksime puhta südame ja et Jumal uuendaks meie vaimu. Ja täna on see võimalus olla taas koos, kogeda seda, et Jeesus Kristus on meie keskel ja kes tema juurde tulevad, need saavad alati midagi uut. Ja rõõm on tervitada meie päästja Jeesuse Kristuse nimel meid kõiki ja tore, et me oleme saanud Jumala lastena kokku tulla. Ja eriline rõõm on ka tervitada meie külalisi nii Soomest kui Rootsist täna siin ja eriline eesõigus oli ka eile olla koos ja tähistada Samaaria 30. juubeli aastapidu. Ja täname Jumalat nende võimaluste ees ja oleme rõõmsad, et Jumal teeb alati midagi uut ja ka täna hommikul. Ja oleme tal avatud ja igatseme teda täna rohkem, et Jumal saaks muuta meie südameid ka täna. Ja täna on väga palju saame kuulda, on väga palju sõna jagamist ja loodame, et saame selle ajaga hakkama, mis meil on antud. Ja kui võib-olla tänane koosolek läheb natuke pikemaks, siis ma usun, et te annate andeks. Aga alustame 2 alguslauluga, laul number 156, Saada issand nüüd Golgatalt ja laul number 31, Armastuse imevägi. Väikse vihjena siin, et olen valinud tänased laulud natuke Rootsi taustaga rohkem. Aga nüüd saame laulda.
Me võime tõusta ja loeme Jumala sõna Luuka evangeeliumi 15. peatükist, salmid 1-10. Aga kõik tölnerid ja patused lähenesid Jeesusele teda kuulama ja variserid ja kirjatundjad nurisesid öeldes, tema võtab vastu patuseid ja sööb koos nendega. Siis ta rääkis neile selle tähendamissõna. Missugune inimene teie seast, kui tal on 100 lammast ja ta ühe neist kaotab, ei jäta neid 99 kõrbe ega lähe kadunule järele, kuni ta tema leiab. Ja kui ta on tema leidnud, siis ta võtab tema rõõmuga oma õlgadele ja kutsub koju, jõudes kokku sõbrad ja naabrid, öeldes neile, rõõmustage koos minuga, sest ma olen leidnud oma kadunud lamba. Ma ütlen teile, nõnda on taevas ühe meelt parandanud patuse pärast rohkem rõõmu kui 99 õige pärast, kellel ei ole vaja meeleparandust. Või milline naine, kellel on 10 drahmi ja kui ta 1 drahmi ära on kaotanud, ei läida lampi ega pühi maja ega otsi hoolega, kuni ta selle leiab. Ja kui ta selle on leidnud, kutsub ta kokku sõbrad ja naabrid, öeldes, rõõmustage koos minuga, sest ma olen leidnud oma drahmi, mille kaotasin. Nõnda ma ütlen teile, tõuseb rõõm Jumala inglite ees ühe patuse pärast, kes meelt parandab. Aamen. Me palvetame. Jeesus, me täname sind tänase päeva eest, mis sa oled kinkinud. Täname, et sina oled täna siin meie keskel, meie juures. Sa näed meid, sa kuuled meid, sina näed meie südametesse. Sa näed meie elusid, sa näed seda, mis meid võib-olla vaevab, mis meid koormab. Sa näed ka meie rõõme ja sa näed ka seda, mida me oma südames mõtleme, mille poole me vaatame, mida me igatseme. Aga Jumal, ma palun, et sa täidaksid meid oma püha vaimu ja väega eriliselt täna selles osas, et me paneksime need asjad maha, mida me ei pea oma südames mõtlema. Et me mõtleksime taevaste asjade peale, issand, sinu kuningriigi peale, Jeesus, sinu peale ja selle peale, mida sina tahad veel täna teha meie eludes, meie koguduse elus, kogu Eesti elus, Rootsi, Soomemaa elus, koguduste eludes, inimeste eludes. Me palume, et need inimesed, kes ei ole veel sind kohanud, sind veel leidnud, võiksid kogeda seda, et Jeesus, sina tahad ka neid päästa. Ja me täname, et Jeesus, sina oled tulnud, et otsida seda ühte patust. Ja täname, et need patused on veel, kes vajavad päästet ja täname, et sina, Jeesus, otsid ka täna. Ja palun, et kui ka täna siin keegi tunneb või kogeb, et tal on vaja meelt parandada, siis Jeesus puuduta, et tuleks andeks andmine ja meeleparandus ja uus elu sinus, Jeesus. Milline rõõm see võib olla kogeda seda, et sina annad uut. Täname sind, et me võime ka eestpalves täna paluda liidu aastapäeva koguduste eest, kelledeks sellel nädalal on Käina kogudus, Narva kogudus ja Vahapilli kogudus. Jeesus, sa näed neid kogudusi, mis on sinu kogudused. Sa näed need olukorda, sa näed, kus nad on tulnud, mis neil on täna ja kuhu nad on teel. Aga palume sinu jätkuvat õnnistust neile. Samuti meie eestpalla koguduse, Rakke koguduse, me palume sinu kätte jätkuvalt, et sina neid õnnistaksid. Ja palume õnnistust ka sünnipäeva lastele, Lea Lomperile ja Vilvi Laole, kellel on nädala sees sünnipäevad. Me täname sind selle eest, et sina oled neid kandnud, nad on sinu lapsed ja me võime nad jätkuvalt sinu armukätte hoolde usaldada ja täname, et sina teed kõik hästi. Täname ka Silvi eest, keda sina tervendasid ja aitasid väga raskest olukorrast läbi ja ta võib rõõmsana täna seista siin ja ülistada ja kiita sind ja tänada seda, et sina oled talle rohkelt rõõmu valmistanud ja tänan, et sina teed ka üle palvete, mida me ei ole täna palunud, aga palume ka Ukraina eest ja selle sõja eest, et see võiks lõppeda ja vaenlane võiks täielikult hävineda ja sina saaksid midagi uut läbi sellega teha. Õnnista meid kõik ja tänast koosolekut ja usaldame jätkuvalt kõik sinu kätte Jeesuse nimel. Aamen. Võime istuda. Nüüd ma palun, et pühapäevakooli lapsed tuleksid siia ette
ja laulame laulu number 561, Taevaisa laste vägi. Nagu Jeesus ka ütles, et selles peitub vägi, lastes peitub vägi ja Jeesus ütles, et laske lapsed tulla minu juurde. Ja täna võime paluda ka pühapäevakooli tunnile õnnistust ja lastele, et Jumal saaks neid õnnistada, aga nüüd võime koos laulda selle laulu nagu lapsed. Me palvetame, Jeesus, tänu sulle laste eest, tänu sulle selle võimaluse eest teha pühapäevakooli tundi lastetööd ja täname, et sina näed neid südameid, sa näed meid kõiki, sa näed ka Kaisat ja Helenit ja Kätrinit, kes veavad pühapäevakooli laste tööd ja seda tundi. Palume sinu rohket õnnistust ja palume, et sina saaksid ka ise rääkida laste vastu ja avada ka uusi asju nende südametes, et midagi ilusat võiks välja kasvada ja täname, et kui me sinu õnnistust palume, siis see töö kannab vilja ja me usaldame kõik sinu kätte ja palume, et sinu jätkuv ligielu, vari ja kaitse oleks laste ja pühapäevakooli töö peal. Aamen. Nüüd saame laulda veel ühe laulu koos ja pärast seda laulu kuuleme jutlust meie kalli, armsa, kauaaegse venna Rüünar Nüülundi käest, kes on täna ka meie keskel ja väga igatsusega ja põnevusega ootame, mida Jumalal on ka läbi Rüünari meile öelda, aga usun, et see on üks eriline hetk, sest me kõik ju tunneme Rüünarit ja Rüünar on ise ka ütelnud, et see tema teine kodu on Eesti ja eks me kuuleme neid mõtteid, aga ennem kui me Rüünari kuuleme, siis laulame laulu 286, Oh mind kõigest vabasta.
Aga siiski ennem, kui me kuulame jutlust, kuuleme ka ühe laulu, mida laulavad siis vend Rüünar Nüülund ja Kai Kanto, kes on ka meie pikaaegne tuttav ja väga palju Eestis käinud. Ja nad on koos oma abikaasadega Mai-Liisi ja Mariannega siin. Aga ma nüüd palun, et ni kan komma sjunga. Den här sången som vi ska sjunga, See laul, mida me laulame, den säger att det finns ett härligt namn. räägib sellest, et on olemas üks imeline nimi, Ett skönt och ljuvligt namn. armas ja väga armas nimi. Och sen säger den andra versen, Ja teine salm ütleb, en gång i härlighet. ja ükskord aus, Då ska vi prisa Jesu namn för det han betydde för oss. siis me saame tõeliselt Jeesust kiita selle eest, mida ta on meile teinud. Det finns ett härligt namn, ett skönt och ljuvligt namn, ett namn som bringar frid, Jesus Guds son. Han som det namnet bär, konungars konung är, underbart är hans namn, Jesus Guds son. Han är min herde, min salighetsklippa, allsmäktig Gud han är. Lovpris och ära vi honom bära, underbart är hans namn, Jesus Guds son. En gång i härlighet, saliga verklighet, prisar jag Jesu namn inför Guds tron. Ty detta namn hur stort öppnar då himlens port, och i det namnet blott kan jag gå in. Härliga morgon, när mäktig som floden lovsången brusa skall. Då skall min tunga hans namn lovsjunga, enryckt jag honom ser i evighet. Mycket bra. Täna me teeme teistmoodi, et me istume. Jeesus ka istus. Ühe minuti ta seisab. On väga liigutav olla siin. 3 aastat oleme oodanud seda aega, et siia jõuda.
nagu Mihkel juba ütles, et see on minu teine ka kodukogudus. Me tunneme tõesti ennast siin kodus. Ja usume, et Jumal õnnistab ka seda sõna, mida me kuuleme. Ja ma imetlen ikkagi Taimit. Ta ei ole kunagi seda laulu ennem kuulnud ja mänginud. Ja probleeme ei ole, mängis ühe kohe ära selle. Aitäh sulle. Nüüd ma istun. Ja, det går nog här också. Ja, det är första gången som jag sitter i en så här bekväm stol när jag predikar. See on minu jaoks esimene kord elus, et ma istun nii mugava tooli peal, kui ma pean jutlustama. Hemma i Finland så har jag brukar predika i 2 kyrkor. Rootsis või Soomes ma tavaliselt käin kõnelemas kahes koguduses. I Philadelphia Borgo. Porvo Philadelphia koguduses. I Vålaks pingstförsamling där Krister och Keet. Ja Voolahti nelipüha kogudus, kus Krister ja Keet kuuluvad. Där har jag alltid en predikstol. Ja seal on üks selline suurem tool, kus ma saan istuda, aga täna madalam tool. Som finns alltid där när jag ska predika. Men jag har aldrig suttit så här bekvämt. Aga nii mugavalt pole kunagi istunud nagu praegu. Och risken finns nu att jag predikar väldigt länge. Aga suur risk on, et jutus läheb pikemaks, kuna nii mugav on. Men då har Mihkel lovat, tror jag, säga 1 minut. Ja Mihkel ütleb, et siis 1 minut on jäänud, kui peab lõpetama. Det är roligt att vara här. On tõesti olla väga tore siin teie keskel. Och det var fest igår när Samaria firade sitt jubileum. Ja eile oli tõesti üks suur uhke pidu, kus Samaria võis tähistada 30. aasta juubelit. Det är väldigt många minnen som kommer på, men jag ska inte ta upp dem nu här. Men väga palju mälestusi sellega seoses tuleb ju esile, aga nendest kõigest ei jõua rääkida. Det har gått över 30 år sedan jag kom hit första gången. Üle 30 aasta on ju nüüd läinud sellest ajast mööda, kui ma alguses siia tulin. Med en ungdomsgrupp. Ühe noortegrupiga, laulugrupiga. Vi kände inte egentligen någon här då. Siis kui me siia tulime, ei tundnud mitte kedagi. Men i sällskapet var då 2 som kände lite till Haapsalu. Seal grupis oli 2 inimest, kellel olid tuttavad või kaudselt sugulased Haapsalus. Där frun var då släkt med familjen Teller här i. Ja seal oli üks inimene, kes oli sugulane Tellerite perekonnaga. Och jag minns att vi stannade bussen lite utanför stan. Mäletan, et jätsime bussi väljaspoole linna. Det var natt och så körde vi på morgon och vi sa vart ska vi ta vägen. Siis kuna oli nii hilja, siis magasime ja hommikul siis mõtlesime, kuhu me siis nüüd sõidame. Och vi körde den där stora bussen då nära torget. Sõitsime selle bussiga siis turu lähedale. Och då säger Annette, som hon heter. Annette siis, kes oli see sugulane. Men där är ju Taimi. Ursäkta. Där är ju Taimi. Siis seal on ju Taimi. Ja, och så var saken klar, så hittade vi hit till kyrkan. Ja siis leidsime teiega siia koguduse juurde. Det var början till att Samaria sedan bildades. Ja siis sai ka Samaria alguse sellel samal ajal. Sen ska jag inte tala om varför jag går med käpp och varför jag då sitter och predikar. Et ma ei räägi ka sellest, et miks ma pean istuma ja miks mul see kepp on. Ja, det är inte fel att sitta och predika. Nej, inte fel. See ei ole vale, et ka jutlustades istuda. Jesu bergspredikan, då satt han i en båt. Ja kui me loeme Jeesuse mäejutlust, siis on ka öeldud, et ta istus paati ja jutlustas. För 1 år sedan så insjuknade jag i cancer. Aasta tagasi sain ma diagnoosi, et mul on vähk. Jag visste inte då och ingen annan heller att det var så allvarligt. Keegi ei teadnud või me ei teadnud, et see oli juhtunud ja nii tõsine.
Och det räckte till februari innan det blev liksom klarlagt vad det var. Veebruarikuuni, kuni see siis selgus täiesti. Det var lite dramatik. Et see oli selline draamanat või palju draamat sellega seoses. Den här cancern hade gjort att lårbenet brast. Et see oli siis, vähk oli siis ühe luu teinud Och det var nõrgaks. förfärliga smärtor. Ska Ja jag berätta. sellest tulenevalt on mul siin puusas ka valu. Så jag hamnade till Borgå sjukhus. Ma läksin Porvo haiglasse De sa det här är cancer. ja siis sain selle diagnoosi teada. Du ska bli opererad. Siis nad ütlesid, et me teeme sulle operatsiooni, Men vi kan inte göra det i Borgå. aga et seda ei saa Porvos teha. Det finns ett sjukhus i Helsingfors, Töle sjukhus, Et Helsingis ühes haiglas, som är specialiserat på sådana här svåra operationer och Yes. olycksfallsoperationer och sånt. kes on spetsialiseerunud just selliste erioperatsioonidele. Och där finns också en mycket skicklig kirurg som kommer att operera dig. Ja seal oli üks väga tubli kirurg, kes siis opereeris. Jag var sammanlagt 5 veckor på sjukhus. Sammanlagt 5 veckor på sjukhus. Ta oli 5 nädalat haiglas. Och det där, jag har sagt så här att jag var inte deprimerad en enda dag. Ja aga mul oli südames rahu, ei olnud kordagi sellises depressioonis. Jag hade svåra smärtor ibland, men jag var aldrig deprimerad. Mul olid rasked valud, aga ma ei olnud kunagi, Och jag vet varför. oli hinges rahu. Ja, Teate, miks pärast? Det var så många som bad för mig. See oli nii paljud, kes palvetasid minu pärast. I Finland, i Sverige, i Soomes, Estland. Rootsis, Eestis. Och jag hade Facebook-kontakt i Tyskland och Belgien och alla sa vi ska be för dig. Facebooki kontaktid Belgias, Saksamaal, mujal, kõik palletasid mu eest. Så på det sättet så har jag inte lidit någonting alls. På det sättet har jag inte haft något lidande. Sellepärast mul ei olegi väga suuri raskusi üldse olnud tegelikult. Jag kom till Töle sjukhus då, och så var det den här kirurgen som ska operera mig, så kvällen före förberedde han mig att komma till avdelningen. Ja kui ma läksin haiglasse sisse, siis mind valmistati operatsiooniks ette. En man kanske lite under 40 år. Mees, kes võib-olla 40-ndates või natuke vähem. Och jag frågade, talar du svenska? Küsisin, et kas sa räägid rootsi keelt. Nej. Ta ütles, et ei räägi. No, puhun suomea sitten. Et kas sa siis räägid soome keelt? No, han förklarade på finska. Ja sain natuke hakkama. Det var inget problem det heller. Ei olnud probleem. Men han hade en dialekt som jag inte kände igen. Aga tal oli üks dialekt, mida ma ei tundnud ära alguses. Så när han hade talat färdigt så frågade jag, Kui ta oli rääkinud veel, siis ma küsisin, kas sa oled eestlane? kas sa oled eestlane? Ja, Et eestlane? Jah. och jag tänkte så här, jag har jobbat så mycket för Estland. Ma ütlesin, et ma olen nii palju tööga seotud ka olnud Eestiga. Så Gud tyckte att nu ska jag få någonting tillbaka från Estland. Jah, et nüüd Jumal võib-olla arvas, et need ajad tulevad tagasi. Det var en mycket skicklig estnisk kirurg som opererade mig. Et see oli väga spetsiaalne ja tuntud Eesti kirurg, kes mind siis opereeris. Det får ni gärna veta här. Så var det. Et nüüd teate seda. Jag mår ganska bra. Det är inget problem annat än att jag kan inte gå ordentligt. Et mul on tegelikult väga hea, aga lihtsalt on see liikumisega on raskusi, et Därför så sitter jag numera. sellepärast ma rohkem istun. Nu ska jag gå till predikan. Nüüd lähme jutluse juurde. Och jag har ett tema som jag har hela veckan nu lite testat och skrivit ner. Mul on üks teema, mis on mu sees helisenud terve nädala. Och temat är Följ mig. Ja selle teema pealkiri on see, et järgi mind. Följ mig. Järgi mind. Vem sa det? Kes ütles seda? Jesus. Jeesus. Och Jesus är den enda som kan säga så och att det blir mycket bra följd av det.
Jeesus on ainukene, kes võib seda öelda, sellepärast et siis juhtuvad need asjad. Det är många i historien som har sagt samma sak. On palju ajaloos olnud kujusid, kes on öelnud, et järgi mind. Men det har inte blivit så bra. Aga see ei ole toonud kaasa häid tulemusi. Men att följa Jesus, Aga et järgida Jeesust, det har alltid blivit det bästa. siis alati saab meile osaks kõige parim, mis üldse olla saab. Och vi ska nu gå in i några texter som berättar om människor som gjorde som Jesus sa, följ mig. Ja lähme vaatame Jumala sõna juurde siis mõnda piibli kohta, mis räägib sellest, mis siis on juhtunud. Och jag läser från Matteus 9:9. Matteuse evangeelium 9. peatükk, 9. salm. Jesus gick vidare därifrån och såg en man som hette Matteus sitta vid tullhuset. Han sa till honom, följ mig. Då reste sig Matteus och följde honom. Ja sealt edasi minnes nägi Jeesus meest, Matteus nimi, tollihoone juures istuvat ja ütles talle, järgne mulle. Matteus tõusis ning järgnes talle. Markus 1:16. När han gick längs Galileiska sjön såg han Simon och hans bror Andreas. De stod och kastade ut nät i sjön, för de var fiskare. Jesus sa till dem, kom och följ mig, så ska jag göra er till människofiskare. Genast lämnade de näten och följde honom. När han kom lite längre fram såg han Jakob, Sebedeus son, och hans bror Johannes. De satt i båten och gjorde i ordning sina nät. Genast kallade han på dem, och de lämnade sin fader Sebedeus i båten med arbetarna och följde Jesus. Markuse evangeelium 1:16-20. Ja Galilea järveranda pidi kõndides nägi Jeesus Siimonat ja tema venda Andreast noota järve heitvat. Nad olid ju kalurid. Ja Jeesus ütles neile, järgnege mulle ja ma teen teist inimese püüdjad. Ja nad jätsid kohe oma võrgud sinna paika ning järgnesid talle. Ja kui ta oli pisut edasi läinud, nägi ta Sebedeuse poega Jakobust ja tema venda Johannest paadis võrke parandamas. Ja ta kutsus nad otse kohe ja nemad jätsid oma isa Sebedeuse koos palgalistega paati ning läksid tema järel ära. 2 enkla ord. 2 lihtsat sõna. Följ mig. Järgne mulle. Följ mig. Järgne mulle. I en församling så är ju vi som hör till Jesu lärjungar, vi har valt att följa Jesus. Meie Jumala lastena ja Jeesuse jüngritena me oleme valinud ju kogudusena, et teda järgida. Vi har inte valt att följa pastorn. Me ei ole valinud, et järgida pastorit eller något samfund, või mõnda organisatsiooni. utan vi har valt att följa Jesus. Me oleme valinud, et järgida Jeesust. Och om vi viker av från det, så då hamnar vi fel. Kui me seda teinud ei ole, siis me läheme valesti. Det finns många så kallade andliga rörelser On palju ka vaimulikke liikumisi, som har haft sin verksamhet kring en person, karismatisk pastor eller någonting. kus on pühendatud siis ümber näiteks karismaatilise pastori või isiksuse, kus kõik käib selle ümber. Och man har följt den där pastorn därför att han är bra på att predika, han är karismatisk, han kan sjunga och spela. Järgitakse teda, sest ta on karismaatiline, oskab laulda ilusti, jutlustada, igasuguseid asju teha. Så har det hänt ibland Nii on vahest juhtunud, att den där pastorn har kommit på sidan på något sätt. ja pastor on jäänud siis Och då är Kõrvale, de här människor näiteks. som har följt honom blir väldigt vilse. Vad är det nu som händer? ja kui seda pastorit enam ei ole, siis need inimesed seal Vahend. liikumises satuvad segadusse, mis on nüüd juhtunud. Jo, man har följt en pastor, man har inte följt Jesus. Nad on teinud vea, nad on järginud seda pastorit, aga nad ei ole järginud Jeesust. Vi är människor Meie oleme inimesed och det kan liksom svaja lite
hit och dit. ja võib sinna tänna natuke viltu minna. Men följer vi Jesus Aga kui me järgime Jeesust och har Jesus som ögonmärke, ja kui Jeesus on meie peasiht, då vet vi, men Jesus ska vi följa. siis me ju teame, et Jeesus on see, keda me järgime. Vad betyder det att följa? Mis tähendab järgida? Jo, det är att gå tillsammans. See tähendab, et minna koos, Den kristna, üheskoos. ska vi säga, en kristen beskrivs i Bibeln som en vandringsman som går tillsammans med Jesus. Kristlane piibli mõistes tähendab rändurit, kes läheb koos Jeesusega. Vi åker inte bil till himlen, Me ei sõida autoga taevasse, utan vi liksom går me läheme, kõnnime tillsammans med Jesus. koos Jeesusega. Därför att Jesus är vägen, sanningen och livet. Sellepärast, et Jeesus on tee, tõde ja elu. Det här vad vi läste här nu, så handlar det om de lärjungar, de första som blev apostlar, som lämnade allt och följde Jesus. 2 kirja kohta, mida me lugesime, see on kutse siis esimestest jüngritest, kes jätsid oma töö ja järgisid Jeesust. Och jag har nog ibland tänkt så här att men hur gjorde de så här? De plötsligt bara satt de näten åt sidan och så steg de upp och så efterföljde de Jesus. Ma olen tihti mõelnud, et kuidas ikka võis niimoodi olla, et kui Jeesus kutsus, siis nad jätsid silmapilk oma töö ja läksid Jeesusega. Fader Zebedeus i båten, han blev där. Undrar vart sticker ni nu, pojkar? Vart är ni på väg? Ja Zebedeus ja tema paadid ja kõik jäid tühjaks, mõtles, et kuhu pojad läksid. De bara for iväg utan att ta ut sin månadslön eller vad de nu hade. Läksid ilma ära, ei võtnud isegi kuupalka välja, Och så läksid lihtsalt efterföljde de Jesus. ja järgisid Jeesust. Men det var inte riktigt så enkelt eller sådär. Aga see tegelikult nii lihtne ei olnud. Utan de här nu så hade varit Johannes lärjungar tidigare. Nad olid olnud Johannese jüngrid ennem, varem. Och Johannes, han hade sagt så här: den som kommer efter mig, honom ska ni följa. Johannes oli öelnud, et see, kes tuleb pärast mind, teda järgige. De hade liksom gått på baptistpredikantens möten och fick det här budskapet. Det är inte jag som är Messias, men efter mig kommer en, honom ska ni följa. Ja paljud, kes olid käinud Johannese kuulutust kuulamas, siis oli see sõnum neil kuulnud, et Johannes ütles, et teda järgige, kes tuleb Så pärast de var mind. förberedda. See oli ettevalmistus. Och när Jesus kom och sa de här orden, följ mig, Ja kui Jeesus tuli ja need sõnad ütles, järgige mind, då var de var redo. nad olid valmis. De hade hört så många goda predikningar av den där baptistpredikanten. Nad olid kuulnud Risti Johannese jutlust sellel teemal väga palju ennem juba. Ja, så det var inte något problem. Men jag tror att allting måste ha en förberedelse. Du ska veta vad du går in i. Ja see on iga asjaga niimoodi, et sa pead teadma ja saama väikse ettevalmistuse, millesse sa lähed, kuhu sa lähed. Och det visste de. Aga seda nad teadsid, kuhu nad lähevad. Han sa så här, kom. Jeesus ütles, tulge. Och så gick de tillsammans med honom. Ja nad läksid koos temaga. För 11 år sedan var min fru och jag 2 missionärer på en månads resa i Afrika. 11 aastat tagasi ma oma abikaasa ja mõne missionäriga olin reisul Afrikas. Och den här missionären som var från Finland, så hon sa att tala nu enkelt. Ja see missionär, kes oli siis kaasas Soomest nendega koos, ütles siis meile, et rääkige hästi lihtsalt. Ja, och det var en stor församling. Seal oli üks suur kogudus. Det rymdes 3000 personer i kyrkan. Sinna mahtus 3000 inimest sinna kirikusse. Men församlingen var på 250 000, så det var inte så många som rymdes in. Koguduse liikmed oli 150 000, nii et kõik ei mahtunud Nu har de kogudusse. en ny kyrka där som rymmer 10 000. Ja seal on nüüd uus kogudus, kuhu mahub Och 10 då 000. gjorde jag ett sånt här tecken då, så här. Liksom jag tänkte att det där stämmer väl, att internationellt, att man gör så här.
ja ma tegin seda liigutust seal, ma mõtlesin, et see on rahvusvaheline liigutus. Men tolken som hade varit i Sverige, han kunde svenska, så han sa nej, vi gör inte så där i Afrika. Aga üks tõlk, kes seal oli Rootsist teadis seda Vi gör så kohalikku keelt här. ja ütles, et nii ei tohi teha, et peab nii Men det var ju nästan samma sak. Siis on see enam-vähem sama Här asi. och så här. Jo, men kom. Och Jesu inbjudan, den går ut idag ännu med att kom. Följ mig. Jeesuse kutse on ka täna see, ta kutsub, tule. Och följ med på vägen. Tule järgi mind tee peal. Jo, jag ska ta med ett bibelord till. Ma loen ühe kirjakoha veel. Apostlagärningarna 9:1. Apostlite teod 9. peatükk 1. Det salm handlar om Saulus. räägib Saulusest. Saulus, som fortfarande andades hot och mordlust mot Herrens lärjungar, gick till översteprästen och bad att få med sig brev till synagogorna i Damaskus om han skulle finnas några som tillhörde vägen. Män eller kvinnor skulle han få vängsla dem och föra dem till Jerusalem. Esimesed 2 salmi 9. peatükk. Aga Saulus, kes ikka veel paiskas tapmisähvardusi issanda jüngrite vastu, läks ülempreestri juurde ning palus temalt kirja Damaskuse sünagoogidele, et kui ta iial peaks leidma mõne usuteel käijast, olgu mehi või naisi, võiks neid ahedatult tuua Jeruusalemma. I svenska Bibeln så nämns det här då det var innan de kristna hade fått liksom ett namn. See räägib sellest ajast kristlastest, kui seda nime veel ei olnud pandud neile. Det var lite senare i Antiokia som de började kallas för kristna. Et see tuli hiljem, kui hakati siis usklikke kutsuma kristlasteks. No, vad skulle de då kalla dem den där nya rörelsen? Kuidas siis seda uut liikumist kutsuda? De kallades för vägen. Nad kutsusid seda teeks, Vägen, ja. Och det betyder att du har tagit en start någonstans och så går du tillsammans med Jesus. Ja see tähendab, et see on kuskilt mingi alguse saanud ja seda teel minnakse koos Jeesusega. Och det var det här då som Paulus, han skulle fängsla dem där som hörde till den vägen. Ja siin on juttu nüüd sellest, et Saulus siis, kes palus luba, et siis need, kes selle tee peal käivad, et neid vangistada. Och så vet vi som har läst Bibeln att Paulus fick ju en uppenbarelse och han möter Jesus och så blir han själv en efterföljare med stor apostel. Me teame seda, kes me oleme Jumala sõna lugenud, et Paulus oli ju see, keda Jumal muutis ja ta sai ise siis sellel teel käijaks. Följ mig. Järgne mulle. Det var ingen invecklad teologi. Siin ei ole mitte mingit teoloogiat. 2 enkla ord. 2 lihtsat sõna. Och det är så här att vi kan inte allt från början, men vi kan börja någonstans. See on niimoodi, et me ei tea palju asju, kuidas alata, aga me teame, et me võime alata millegiga. Vi börjar med att lyda uppmaningen, följ mig. Me algame, kuuletume sellele, usaldame seda, et järgne mulle. Sen får vägen visa vad som kommer. Siis see tee, mille peal me hakkame käima, näitab, kuhu me jõuame. Jag har några gånger varit med om och sett när flygplan har landat. Ma olen mitmed korrad näinud ja vaadanud seda, kui lennuk maandub. Och så kommer det en bil och möter flygplanet. Han har väldigt fart på och kommer ut på flygfältet. Siis tavaliselt tuleb üks auto, kes siis sõidab selle lennuki juurde. Och så vänder den om. Siis ta pöörab ennast ümber. Och så ser kapten där i flygplanet en text på den här bilen, en stor skylt. Ja siis lennuki piloot näeb, siis kui see auto on seal eest ennast teistpidi keeranud ühte suurt silti. Där det står follow me. Ja seal selle sildi peal on järgne mulle. Följ mig. Järgne mulle. Och förstår det stora flygplanet. Ja see suur lennuk siis. Och den här lilla bilen. See väike tilluke auto. De måste samarbeta. Nad peavad koostööd tegema.
Den där stora flygplanet, för att komma rätt, så måste den lyda de där orden. Et suur lennuk võiks õieti manööverdada, ta peab olema sõnakuulalik sellele Så far väiksele den autole där selle ees. lilla bilen då före Ja siis see väike auto sõidab selle ees och det stora flygplanet kommer efter. Så kommer det på rätt ställe, i rätt gött. ja see suur lennuk tuleb ja saab täpselt õigesse kohta. Och det är så här att de enkla orden, Need lihtsad sõnad, de är mycket auktorativa. De Need on, har stor auktoritet när Jesus säger det. seal sees on väga suur autoriteet. Jag ska bara säga så här, en sak nu. Jag var ganska ung när jag kom till tro. Ma ise olin noor, kui ma tulin usule, Och det var aktuellt att bli döpt. siis ma sain ka ristitud. Jag hade ingen teologi om vad dopet betydde. Ingen. Ja kui ma sain ristitud, ma ei teadnud üldse, mida see ristimise nii-öelda teoloogia üldse tähendab. Men jag hade läst i Bibeln Aga ma olin lugenud Piiblist, att Jesus blev döpt. et Jeesus ka sai ristitud. Det räckte då för mig Sellest mulle piisas, att gå i dopen. et minna ka ristimisele. För om Jesus hade gått före Kui Jeesus oli läinud ees, saanud ristitud och han sa följ mig, ja ta ütleb, järgne mulle, då räckte det för mig att gå i dopet. siis sellest piisas ka mulle, et ka mina läksin ristimisele. Sen efterhand som jag har vandrat med Jesus så har jag förstått mycket mera. Men då räckte det till. Pärast muidugi, kui ma olin juba Jeesusega koos pikemalt käinud, ma sain sellest rohkem aru, aga siis sellest mulle piisas. Så om du inte förstår allt i Bibeln, Kui sa ei saa aru ka kõike, mis on Jumala sõnas kirjas, det gör inte jag. sellest ei juhtu midagi. Jag tror inte att någon av oss riktigt kan förstå allting. Ja ma usun, et me mitte keegi ei mõista kõiki asju Det Piiblis. är inget problem, See ei ole mingi probleem, utan vi efterföljer Jesus. aga me saame järgida Jeesust. Och efterhand får vi lära oss och uppleva mera och mera. Temaga koos käies me hakkame rohkem õppima ja kogema asju, mis lähevad meile selgemaks. Jag har fyllt 80 år riktigt nyligen. Ma olen saanud just 80-aastaseks. Och det är lika spännande och varje gång liksom att stå i en predikstol. Nu sitter jag, men Ja alati on minu jaoks olnud see, et kui ma seisan kanslis ja jutlustan, nüüd ma muidugi istun, för det finns alltid någonting nytt. sest alati tuleb midagi uut. Jag somnar lite efter 2 i natt. Ma Efter klockan 2 i natt fick jag sömn på rätt. Ja. Et tavaliselt või ka täna peale kella 2 öösel ma alles uinusin. Det var mycket igår, men det var inte bara det, utan jag höll på med den här predikan. Ma mõtlesin ja pallatasin seal jutluse pärast. Och så upptäckte jag saker som gjorde att men tänk, det har jag inte märkt förut. Ja kui ma lugesin ja mõtlesin seda, siis Jumal avas asju ja ma mõtlesin, et huvitav, ma pole ennem üldse seda märganud. Det där ska jag säga imorgon. Nüüd ma seda räägin homme. Det är så här som en kristens vandring är. Vägen går alltid framåt. See on see alati meile kristlastele, kui me selle tee peal käime, midagi tuleb uut kogu aeg. Vad tror ni nu? Går vägen så här? Mis te arvate, kas see tee läheb ainult niimoodi, Går den sirgelt, så här? või läheb see alla, Eller går den så här? või läheb see ülesse? 3 alternativ. Säg vilket alternativ ni tror. 3 alternatiivi. Samamoodi allapoole või ülespoole. Kuhu see läheb, mis te arvate? Ja, uppåt. Ülespoole. Det går alltid uppåt. See läheb alati ülespoole. Och om vi nu tar den bilden så är det inte alltid så enkelt att gå uppåt. Nüüd, kui me mõtleme selle peale, siis alati ülespoole minek ei ole kõige kergem. Det kan vara lite, som vi säger, motigt. Et see võib olla raske. Men alla motlut bär uppåt. Aga kõik, kui me lähme ka mäe otsa, siis me peame minema Tänk på ülesse. det också i ditt andliga liv. Nu tycker det här är jobbigt. Ja mõtleme siis selle ajal, et
tohutult raske on vahest, Men alla motlut bär uppåt. aga kõik läheb ülespoole, tee läheb ülespoole. När Paulus skulle avsluta sitt liv, Kui Paulus lõpetab oma elu siin maa peal, då var han lite så här att vad ska jag välja nu? siis Paulus mõtleb, et mida ma pean nüüd valima. Och nu kan du läsa den där. Loeme Filippi kirjast I Filipperbrevet så står det så här i första kapitlet. esimeses peatükis. Så säger han så här i 21 versen. Ty för mig är livet Kristus och döden en vinning. Men om livet här på jorden innebär att mitt arbete bär frukt, då vet jag inte vad jag ska välja. Jag dras åt båda hållen. Jag skulle vilja bryta upp och vara hos Kristus. Det vore mycket bättre. Men för er skull är det nödvändigt att jag får leva. Och då är jag övertygad om att om det vet jag att jag ska leva och bli kvar hos er och hjälpa er till framsteg och glädje i tron. När jag är hos er igen kan ni få ännu större anledning att i Kristus Jesus prisa er lyckliga för min skull. Filippi 1, 21-25. Jah, mul on elamine Kristus ja suremine kasu, aga kui ihus elamine toob mu tööle vilja, siis ma ei tea, kumba valida. Mind paeluvad mõlemad. Ma himustan siit lahkuda ja olla Kristusega, sest see on väga palju parem. Ent ihusse jäämine on vajalikum teie pärast ja selles veendunult ma tean, et jään elama ja jään teie kõikide juurde teie usu edenemiseks ja rõõmuks. Om vi ser ytligt på det här bibelordet så tycker vi att Paulus var ju väldigt obeslutsam. Kui me seda teksti loeme, siis võime mõelda, et aga Paulus ei oleks suutnud otsustada, mida ta tahab teha. Han säger så, jag vet inte riktigt vad jag ska välja. Ma ei tea, mida ma siis pean valima. Jag vill gärna vara hos Jesus. Ma tahan väga meelsasti olla koos Jeesusega. Men jag behövs också här på jorden. Aga mind vajatakse ka siin maa peal. Vet ni vad? Aga teate, Jag tror att det här ska vara en kristens normala upplevelse. ma usun, et see on meie iga kristlase normaalne teadmine või elamus. Om Taimi hade haft fiolen här så skulle vi haft en demonstration. Kui Taimil oleks viiul kaasas, siis saaks ühe demonstratsiooni teha. Men ni vet ju en fiol. Teate, üks viiul. Vi tänker oss nu att vi har den så här upp och ner, eller så här med halsen uppåt, ner. Och så är det 4 strängar. Et viiulit te teate, see pead käega kinni hoidma ja seal on 4 keelt. Varför, vad är det som åstadkommer att det blir ett ljud, en violin? Kuidas tuleb hääl välja sellest? Jo, det är för att strängen är dragen 2 håll. Et keel on poogna külge kinnitatud. Den är dragen precis lika mycket åt båda hållen. Ja ta on täpselt pingutatud täpselt paika. Om den är slapp så ger den inget ljud. Kui see lasta lõdvaks, ei tule mitte mingit häält välja. Men om den är spänd, då kan man spela på den. Då kan Taimi spela. Aga kui see on õieti pingutatud ja pinges, siis saab seda mängida. Tänk nu. Det var här som jag funderade på i natt klockan 2. Seda ma mõtlesin 2 ja 3 vahel täna öösel. Men det här är ju en bild på en kristens liv. See on ju pilt meie kristlikust elust. Vi är fast här i jorden. Me oleme siin maa peal kinni. Vi ska vara det. Me peame olema nii. Ingen av oss vet hur länge vi lever, men så länge vi lever så har vi en uppgift här. Me tea keegi, kui kaua meil on päevi siin maa peal, aga nii kaua, kui me elame, siis me oleme kinni siin. Men så är vi fästade i himlen. Aga üks keeleots on taevas kinni. Så blir det en sån där spänning.
ja siis seal vahel on pinge, see tõmmatakse pingule. Och så kan Gud använda instrumentet. Ja siis Jumal saab seda meid instrumendina kasutada. Och framförallt, Aga kõige där uppe, seal üleval, så är de där skruvarna seal on need kruvid, kus saab keerata, som den helige Ande spänner till rätt, att de stämmer. kus Jumala püha vaim pingutab seda täpselt häälde. Och i en församlingsgemenskap Ja Jumala koguduse osadus så är det väldigt viktigt on väga tähtis, att alla strängar är stämda et kõik keeled erinevate häältega on õieti pingul, i harmoni. harmoonias. Var inte en bra bild? Kas see ei ole mitte hea pilt? Men så här är det. Aga nii see on. Vi ska ha ett fäste där uppe, Meil on pidu seal üleval, men vi ska ha ett fäste här nere. meil on ka pidu siin all. Och så blir det som Paulus skriver, jag dras åt två håll. Et ma nagu tahan olla mõlemas kohas. Och då kan Gud använda instrumentet. Ja kui meil on see teadmine sees, siis Jumal saab kasutada meid kui instrumendina. Vi är på väg till himlen. Me oleme teel taevasse. Jag har som sagt nyligen fyllt 80 år. Ma sain just 80-aastaseks. Och vi hade 6 från Estland på vår fest. 6 inimest ka Eestis olid seal peol. Mikkel och hans fru och Toomas och Riina och 2 från Tallinn. Mõned Nõlvakud ja Tallinnast mõned olid peol. Ja. Och jag var mycket hedrad att få det besöket. Ma olin väga liigutatud sellest külastusest. Och Bibeln lär att ett liv vara 70 eller 80 år om det blir långt. Piibel räägib sellest, et inimese eluiga on 70 ja kui tal antakse rohkem 80. Och vi kan inte förlänga ett liv egentligen. Me ei saa oma elu siin maa peal pikendada. Vi har en läkarvetenskap som gör allt vad den kan för att vi ska kunna leva bra. Och det tackar vi Gud för. Meil on arstiteadus, mis aitab seda natukene pikendada. Men våra dagar är räknade. Aga meie päevad on loetud. Ingen av oss vet det där, men det är inget problem det heller. Meie seda ise ei tea täpselt, aga Jumal teab, aga see ei ole mingi probleem. Vi ska alla dö en dag. Ühel päeval me sureme kõik. Och jag har sagt så här nu, om vi nu tar det där 80 år, som Bibeln är 70 eller 80 år. Kas 70 või 80 aastat, nagu Jumala sõna ütleb. Så tänker jag så här. Ma mõtlen nii. Nu är allt övertid. Nüüd on kõik, mis sellest üle läheb, nagu lisaaeg. Och jag är redo att flytta när som helst. Ma võin taevasse minna igal hetkel. Det är inga problem. See ei ole minu jaoks probleem. Men jag tror att jag ska leva lite till. Aga ma usun, et ma natuke ikka elan veel. När jag fick bud om att jag hade cancer, ganska svår cancer ska vi säga. Kui ma sain teada, et mul on vähk. Och många metastaser ännu i kroppen. Ja palju oli metastaase ka juba ihus. Så sa jag bara att jaha. Siis ma ütlesin, jaha. Ingen beröring. See ei muutnud minus midagi. Utan jag tänkte så här. Ma mõtlesin nii. Inte har jag fått något förebud om att jag ska dö. Et ma ei ole ju saanud mingit förebud. Jag hade inte fått någon känsla av att jag ska dö. Et sellega seoses ei tulnud minu sees sellist tunnet, et ma nagu kohe suren. Så jag tänkte, men nu blir det här bra. Et mulle antakse nii palju, kui antakse. Men vi är på väg till himlen. Aga me oleme teel taevasse. Den rättfärdige stig. Õigluse. Aga õigete rada on otse kui valguse paistus, mis muutub üha selgemaks, kuni päev on saabunud. Eller gryningens ljus som växer i klarhet õigete rada dagen når sin höjd. On otse kui valguse paistus. Mõelge, mis himlen väntar. Sõna taevas ootab. Det är många här nu som alltså vi som har varit här nu 30 år, det är många som har flyttat till det himmelska.
Selle 30 aasta jooksul De har gått före oss on paljud meist juba läinud taevasse ka. och vi är på väg dit också. Nad on meie eel, aga meie oleme teel sinna. Och Paulus sa det är mycket bättre att Aga vara Paulus hos ütleb, et on Kristus. väga palju Mycket bättre. parem olla Kristusega. Och den inställningen ska vi ha. Ja see Våra dagar är räknade. pilt peab olema meie kõigi südametes, meie silme ees. Sen finns det de som tycker men jag har levat för länge. On ka need, kes mõtlevad, et ma olen võib-olla liiga kaua elanud. Och jag minns ännu med lite med humor min mor. Minu ema, ma väikse huumoriga meenutan seda, Hon tyckte att hon hade levat för länge. tema arvas, et ta on liiga kaua elanud. Och hon sa åt mig, Ta ütles mulle, säg nu du som är pastor, ütle sina, kes sa oled nüüd pastor, varför ska jag leva? et miks ma pean nii kaua elama. Vad svarar man på sånt? Siis oli midagi sellist. Hon var 101 år när hon dog. Ta suri, kui ta oli 101-aastane. Men hon hade en uppgift ända till sista dagen. Aga tal oli ülesanne Hon var viimase päevani, förebedjare. et olla Hon eestpalvetaja. var helt klar i tanken. Ta oli mõistuselt väga selge. Och i ett ögonblick så var hon död sen igen. Ja ühe hetkega ta läks suri ja oli taevas. Så hennes dagar var räknade så långt. Tema päevad olid arvustatud nii pikalt. Så finns det unga människor som har ett kort liv som får flytta. Noori inimesi, kes on varakult surnud, Vi kan inte ge svar på allting. meil ei ole kõigele vastuseid. Så här är det. Aga nii see on. Det finns en tavla. Jag har berättat den nu ganska många gånger. Jag tror att ni känner den också till den i Estland. En gammal tavla med ålderstrappan. Kan ni den? Et on selline vanuseline trepp, selline pilt või tahvel olemas. Gammal tavla där man beskriver åldern så här med, kan ni den? 10 år, 20 år, 30, kus on iga trepi aste, siis 10 eluaastat, 20 eluaastat, 30, 50. 50. Och vart går det sen? Kus siis läheb? Sen går det så här. Siis hakkab 60, tagasi 70, minema 80, 60, 70, 90. 80, 90. Den är fel. See on vale. Det är inte Guds trappa. See ei ole Jumala trepp. Guds trappa är så här. Jumala trepp on selline. 10, 10, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80. 80. Det bär uppåt hela tiden. See läheb ainult ülespoole. Hela tiden uppåt. Ülespoole. Sen någonstans där, 80, 90 och en del längre, så väntar hissen. Ja siis, kui tuleb aastad 80, 90 So või natuke edasi, siis lõpeb trepp ära ja ootab meid lift. Så stiger vi hissen Siis me saame lifti minna och så far det med fart. ja siis järku tõmmatakse meid üles. Är det inte fantastiskt? See on ju fantastiline. Då är allt färdigordnat. Niimoodi on see Jumala poolt valmis seatud. Och hissen vet vägen. Ja lift teab teed. Jo, och där välkomnar oss Guds änglar. Och Ja sealpool me kohtume Jumalaga, Jumala inglitega. där väntar oss våra släktingar som har gått före och vänner som vi känner. Seal ootavad meid õed, vennad, lähedased eel. Så det är den här inställningen vi ska ha som kristna. Meil peab olema see pilt silme ees. Följ mig. Järgne mulle. Vägen går uppåt. Tee läheb ülespoole. Hela tiden. Kogu aeg. Och när den är som bäst, när solen lyser som klarast. Ja kui me vaatame taevasse ja selge taevas När vi har gått trappstegen ja me oleme ülespoole läinud, då kommer Jesus och tar oss hem. siis tuleb Jeesus ja võtab meid enda juurde. See on fantastiline. Det här är det kristnas hoppet. See on meie Ingenting att frukta. lootus, me ei pea midagi kartma. Era hjärtan ska inte vara oroliga, säger Jesus. Tro på mig. Jeesus ütleb, et teie süda ärgu ehmugu, uskuge minusse. I min faders hus är många boningar. Minu isa majas on palju eluasemeid. De är beredda för dig. Jeesus valmistab seda. Så det här är det kristna budskapet. Följ Jesus, See on kristlik sõnum. så då går raka vägen till himlen. Järgi Jeesust ja tee läheb üles taevasse. Amen. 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 Vi kan be, kanskje me palvetame. Ja, himmelske Fader, vi
Taevane isa, me tõuseme üles ja Ska vi resa oss? Ja. Himmelske Fader, vi tackar dig för att du är vägen, sanningen och livet. Jeesus, me täname, et sina oled tee, tõde ja elu. Tack för att du berett ett rum för alla dem som tror på dig. Täname, et sina valmistad eluaseme iga ühe jaoks, kes usub sinusse. Och tack för att vi här och nu också får komma ihåg alla dem som har gått före oss. Tänu sulle sellest, et me võime ka meenutada neid, kes on läinud meie eel. I den här gemenskapen i Haapsalu. Ka selles osaduses siin Haapsalus. Alla våra egna, nära och kära som har Meie lähedased, tuttavad, slutat sina dagar kes on lõpetanud oma och idag päevad väntar på oss. ja ootavad meid. Tack för att du har berett en boning för varenda en av oss. Täname, et sinul on õige tee meie kõikide jaoks. Tack för vårt härliga hopp. Täname selle aulise lootuse eest. Framförallt för att få se dig. Eeskätt sellest, et me saame Jeesus Och sind också näha få svar på alla frågor som vi inte fick svar på här på jorden. ja kõikidele küsimustele, mida me siin vastused ei saanud, Jeesus, me saame Men taevas vi vastused. tror på dig. Me usume Jeesus sinusse Och vi tror också att det är sant som det står i Bibeln, att för dem som älskar dig samverkar allt till det bästa. ja me usume ka sellesse, et nagu sina ütled, et kui me sind valime, sinust usume, siis parim juhtub Du meil. är med oss i hälsa, du är med oss i sjukdom. Sina oled meiega raskustes, haigustes, Du går framför oss, sina käid meie eel, du går vid vår sida sina käid meie kõrval, och du går bakom oss sina oled ka meie taga, och du omsluter oss på alla sidor sina oled, för ümbritsed meid för din kärleks skull sinu armastuse och tõttu. för att du dog för våra synder. Sina surid meie pattude eest. Herre, nu vill vi också vara med och gå lite vidare med dig. Me tahame sinuga edasi minna, För Jeesus, det är vägen. selle tee peal. Och du vill visa oss ännu mera vad du har att ge i ditt ord. Kiita ja tänada sind kõige eest, mis sa oled meile andnud, sinu sõna eest. Tack för att vi ska få se att du har överraskningar också i våra liv framöver. Täname, et sinul on ka üllatusi meie jaoks selle tee peal ees ootamas. Och vi vill leva här på jorden så länge du vill. Ja nii kaua, kui me siin maa peal elame, usaldame sind. Men vi vill möta dig på himmelens skyar eller om vi ska dö, hur du bara vill. Ja kohata sind taevas Vi är dina barn, sinu lastena, din egendom. sinu omandina, Och då är vi i goda händer. siis me oleme heades kätes. Vi ber dig om din välsignelse över den här församlingen. Palume õnnistust sellele kogudusele jätkuvalt, Över församlingsledningen här, Mikkel och församlingsledningen. kõikidele juhtidele siin, juhatusele. Vi ber dig om din välsignelse och kraft över arbetet i Samaria. Sinu jõudu, õnnistust ja väge ka Samaaria tööle. Tack för att du har varit med där under alla dessa år. Täname nende aastate eest, et sina oled Och tulnud seal kaasas. vi har fått se din vilja. Vi har fått se att du där också har gjort under. Sina oled ka seal imesid Och teinud. människor har fått möta dig. Inimesed on kohanud sind. Och vi ber dig, Herre, Me palume sind, tillkommer Jumal, ditt rike. tulgu sinu riik, Ske din vilja, sündigu sinu tahtmine, som i himlen så på jorden. nagu taevas, nõnda ka maa peal. I Jesu namn. Jeesuse nimel. Amen. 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 Nii, ma vaatan kava, jätame ühe laulu vahele, ma tuleb pikaks. Võtame kohe korjanduse ülesse, praegu laulame laulu number 252, Õed ja vennad, kandkem siin ja seal. Ja pärast seda kuuleme veel tervitusi. Vidarin kollektne.
Issand, võime tänuga seista siin jälle sellel pühapäeval ja tänada, et sina oma armuõldusega oled meid kandmas ja varjamas. Oled õnnistanud, kinnitanud sõnaga meid. Issand, täname, et oleme võinud kokku panda ka ohvrianni. Täname, et sa tahad seda õnnistada ja õnnistad ka iga rõõmsat annetajat. Tänu sulle, et sinu arm ja eeldus on jätkuvalt neid kandmas ja varjamas. Aamen. Hej, jag heter Nisse Martinsson tere, minu nimi on Nisse Martinson och jag är pastor i Åtvidabergs frikyrkoförsamling. ma olen pastor Åtvidabergi ühinenud koguduses Och vi är några stycken här som vill skicka en liten hälsning från församlingen till er. ja meid on päris mitu, siin oleme 7 Rootsist, et anda teile üle ka tervitus. Ni finns med oss i våra förböner där hemma genom arbetet med Samaria. Olete Samaaria töö kaudu ja ka kogudusena meie igapäevastes eestpalvetes. Och det känns fantastiskt roligt att få komma hit och se och träffa er. Ja väga eriline eesõigus ja tore on tulla siia ja näha teid kõiki. Vi har ju valdag i Sverige idag. Meil Rootsis on täna valimistepäev. Och då kan man ju tänka att det är en otroligt viktig dag som man måste vara med på. Ja see on ju üks tähtis päev, kus peaks olema kaasas, millega peaks olema kaasas. Men jag tänker att varje dag är egentligen en valdag. Aga ma usun ja me teame, et iga päev on üks valimise päev. Där du och jag måste välja att ta emot kärleken från Gud och vända vår kärlek till honom. Meie Jumala lastena me peame valima iga päev, et võtta vastu tema käest armastus ja anda seda teistele. Där vi måste ta emot kärleken från våra nära och från de människor som vi möter och ge tillbaks. Ja võtta armastust vastu ka teistelt inimestelt ja anda seda neile, kes seda vajavad. Och även om jag gifte mig med min fru för snart 30 år sedan. Ja isegi mina olen abielus olnud 30 aastat naisega, oma abikaasaga. Så måste jag ändå varje dag bestämma mig för att ge henne min kärlek och ta emot den kärlek som hon ger. Pean ka mina otsustama iga päev, et mina armastan oma abikaasat ja võtan vastu selle armastuse abikaasalt endale. Tina, min fru, är tyvärr inte med här. Tiina, mu abikaasa, täna ei ole kahjuks kaasas. Men hon är pastor tillsammans med mig i församlingen, så hon sköter om församlingen hemma just nu. Aga me teenime koos kogudust ja tema siis hoolitseb teenistuse eest täna koguduses Rootsis. Jag tänkte också dela ett ord från första Korinthierbrevet 14. Tahan sätta ühe sõna 1. Korintuse kirja 14. peatükist. Där Paulus talar om att när ni kommer samman så har var och en något att bidra med. Seal Paulus ütleb, et meil igal ühel, kui me tuleme kokku, on midagi jagada, midagi anda. Det kan ju lätt vara så att man tänker när man får gäster som kommer hit så är det de som ska vara med och ge. Tihti me mõtleme, et kui meil on külalised, siis ei ole meil vaja ise midagi anda, ainult võtta vastu nende käest. Men precis som vi har hört i predikan här, så när vi kommer samman så får vi tillsammans vara med och ge. Aga nagu me ka jutlusest kuulsime, et kui me tuleme kokku, siis meil igal ühel on vastastikku midagi anda. Så vi får ta emot kärleken från Gud och vara med och ge den till varandra i mötet med varandra. Kui me tuleme kokku, siis me kogeme Jumala armastust ja saame seda jagada üksteisele edasi. Så får vi tillsammans i bönerna och sångerna och gemenskapen bli till en välsignelse för varandra. Ma usun, et see sõna, see laul, see osadus, see saab olema suureks õnnistuseks meile kõikidele.
Så tack för den välsignelse som ni ger för oss, och vi hoppas att vi får vara till välsignelse för er. aitäh selle õnnistuse eest, millest oleme ka meie osa saanud teie käest ja usume, et saame ka olla õnnistuseks teile. Gud välsigne er. Jumal õnnistagu teid väga. Tack. Aitäh. Guds frid. Jumala rahu. Roligt att vara här igen. Tore on jälle olla teie keskel. Om ni har glömt mitt namn så heter jag Myggan. Kui te olete minu nime unustanud, siis minu nimi on Myggan. Och har blivit pensionär i församlingen hemma. Ja olen pensionil. Så Olin varem seal pastor. Nisse och Tina är mina efterträdare. Nisse ja Tiina siis jätkavad minu tööd. Samaria hade 30-årsjubileum. Samaral oli 30-aastane juubel. Och jag tror att vi i Åtvidaberg har 15-årsjubileum. Ma usun, et meil Åtvidabergis me tähistasime 15 aasta juubelit. Med kontakten med Samaria och med Suttlepa och på sätt och vis Haapsalu baptistförsamling. Nende kontaktidega, mis said alguses 15 aastat tagasi Samaria, Suttlepa ja Haapsalu koguduse vahel. Jag skulle ut till Suttlepa för första gången. Ursäkta. Jag skulle ut till Suttlepa baptistförsamling första gången. Nu. Nej, för 15 år sedan. Ja. 15 aastat tagasi, kui me esimest korda Suttlepa kogudusse läksin. På Baptistunionens office så hade de fixat bussbiljetten. Ja liidu kontoris oli minu jaoks bussipiletid valmis ostetud. Och Thomas och Ella skulle hämta mig. Ja Toomas ja Ella tulid bussi peale mulle vastu. Gudstjänsten skulle börja klockan 10. Teenistus pidi algama kell 10. Och för att komma i tid så kom jag med till busstationen 8:15. Ja et õigel ajal jõuda, siis 8:45 jõudis bussijaama. Det var många böner och orolig väntan. Palju palveid, see oli natuke ärevust, palju ärevust. Jag visste inte någonting. Vem är Thomas och när kommer han? Ma ei teadnud, kes on Toomas, millal ta tuleb. Men vi hann i tid till gudstjänst. Aga me jõudsime õigeks ajaks Jumala teenistusele. I år har jag varit 2 gånger i Azerbaijan. Sellel aastal olen ma olnud 2 korda Aserbaidžaanis. Och då har jag mött vår tolk. Ja seal kohtasin meie tõlki. Ali som är turkmen. Arlin, kes on türklane. Turkmenistani. Turkmenistan. Hans pappa är mulla, en muslims präst. Tema isa on moslemi preester. Och han skulle också bli islamsk präst. Tema pidi ka saama islami preestriks. Men när han läste Koranen, Ursäkta. när han läste i Koranen, Ja kui ta luges Koraani, fick han ingen frid. ei saanud ta mingit vabadust. Så mötte han Jesus, Siis ta kohtas Jeesust. blev totalt förvandlad, Sai täiesti muudetud. gav upp allting. Andis kõik ära. Han blev utsparkad av sin familj. Bye. Ta visati Iväg. perekonnast välja. Han är utsparkad från sitt eget land. Ta visati oma maalt välja. För att han följer Jesus. Sellepärast, et ta järgis Jeesust. Ibland så tittar han på klockan. Vahest ta vaatab kella. Snart 11:30. Oi, varsti kell saab 11:30. Nu är det rätt tid. Nüüd on õige aeg. Och säga det viktiga. Öelda see kõige tähtsam. Jesus älskar dig. Jeesus armastab sind. Varje morgon Igal hommikul säger han till sina 4 flickor. ütleb ta seda oma 4 tütrele. Och då säger han deras namn först. Ütleb nimepidi. Nu sitter min fru Ingrid, så då kan vi leka att hon är min dotter. Minu abikaasa Ingrid istub siin, aga mängime, et tema minu tütar. Ingrid, Jesus älskar dig. Jeesus armastab sind. Eller Mikkel, Jesus älskar dig. Mihkel, Jeesus armastab sind. Varje dag. Iga päev.
Det är budskapet. see on sõnum. Jesus älskar dig. Jeesus armastab sind. I Sverige har vi valdag. Rootsis on meil valimiste päev. Nisse pratar om att det är val varje dag. Nisse rääkis, et meil on iga päev üks valik. Runar har pratat om att det är val att välja Jesus. Runar rääkis, et me peame valima Jeesuse. Men det bästa av allt, vänner, Aga kõige suurem, kallid sõbrad, att Jesus väljer dig varenda dag. et Jeesus valib meid iga Han päev. väljer dig varje dag. Jeesus valib teid iga päev. Han väljer dig. Ta valib Han teid. dog på korset för Ta din suri skull. ristil sinu pärast. För han älskar dig. Ta armastab sind. Han vill ta hand om dig. Ta kannab hoolt sinu eest. Rena dig. Puhastab sind. Gå med dig. Käib sinuga koos Var guiden i livet. igal hetkel. För jag fick bilden när du pratade, Runar, om vägen uppåt. See pilt, mis sa rääkisid, Rüünar, et tee läheb ülespoole. När jag var i Bombay eller Mumbai Kui ma i olin Indien. Mumbais, Indias, 8 filer. 8 Bilar reaalne överallt. tee. Igal pool on autod. Och det går sakta, 1 kilometer. 1 kilomeeter aeglast sõitu. Bilarna går tut, tut, tut. Autod ainult tututavad kogu aeg, et mööda Byter saada. fil hela tiden. Vahetavad ridasid kogu aeg. Att följa Jesus Et järgida Jeesust är inte spikrak väg. ei ole ainult kogu aeg otse käia. Den går lite sissus fram och tillbaka See läheb edasi-tagasi. mellan världens olika frestelser, Läbi erinevate kiusatuste. mellan olika fallgropar. Ka läbi kukkumistega. Det är för mycket som säger kom, välj mig. On palju need, kes ütlevad, tule minu juurde. Varje dag finns det saker och ting som vill föra oss bort. Iga päev on neid asju, mis juhivad meid Jeesusest eemale. Glöm inte bort. Ära unusta ära. Jesus vänder sitt ansikte mot dig Jeesus on oma näo pööranud sinu poole. och säger orden: jag Ja älskar ütleb, dig. ma armastan sind. Jag har dött för dig. Ma olen surnud sinu eest. Och så sträcker han ut sin hand. Ta sirutab oma käe välja. Följ mig. Järgne mulle. Jag vet vägen. Mina tean teed. Förbi alla svårigheter. Ka läbi kõige raskuste tean Eller teed. genom alla svårigheter. Läbi raskustest mööda. Ta min hand. Võta minu käest kinni. Och när vi tar hans hand, Kui me võtame tema käest när vi följer Jesus, ja järgneme Jeesusele, så vet vi vad som än händer, siis me teame, et så ükstapuha, mis är juhtub, vi i hans hand. oleme tema peopesade vahel. Han är här. Ta on siin. Jesus är här Jeesus on siin och säger: jag älskar dig. ja ütleb, ma armastan sind. Och så sträcker han ut sin hand Ta sirutab käe välja emot dig. sinu poole. Det är valdag idag. See on valimiste päev täna. Du kan välja att bildligt talat ta tag i den handen. Sa võid valida täielikult tema, Jeesuse. Nu ber vi. Me palvetame. Och vill du så kan du liksom sträcka fram din hand. Kui sa tahad, sa võid oma käe sirutada Jeesuse poole. Att du vill följa honom. Kui sa tahad teda järgida, Han som siruta har dött Jeesuse för poole. dig. Jeesus, kes on sinu pärast surnud. Han som älskar dig bortom allt. Jeesus, kes armastab sind üle kõige. Vi ber. Me palvetame. Jesus. Jeesus, Jesus. Jeesus, Jesus. Jeesus. Tack för din kärlek. Tänu sinu armastuse eest. Tack att du älskar oss alla. Täname, et sina armastad meid kõiki. Herre, nu vill vi fatta din hand. Jeesus, me tahame sinu käest kinni võtta, leida selle. Vi vill följa dig nära. Me tahame sinu järgi, sinu lähedale tulla. Vi vill älska dig mera. Me tahame sind rohkem armastada. Vi vill följa dig tätare i livet. Me tahame järgneda sulle kõiges. Jesus, vi vet att du dött och uppstått för oss. Jeesus, me teame, et sina oled surnud ja üles tõusnud meie jaoks. Därför vill vi tacksamhet. Sellepärast me tahame sind tänada. Ge våra liv, Kingi meile elu, vårt hjärta,
süda, vårt allt, vår vilja. kõik meie tahe. I ödmjukhet och följa dig. Kingi alandlikkust, et järgida sind. Jesus, Jeesus, du är mitt allt. sa oled meile kõik. Livets skatt. Sina oled elu kuningas. Välsigna oss. Õnnista meid I Jesu namn. Jeesuse nimel. Amen. Amen. Glöm inte bort, Ära unusta, Mikael, att Jesus älskar dig. Jeesus armastab sind. Att Jesus älskar dig. Jeesus armastab sind. Tack. Aitäh. Vill någon hälsa till nu eller? Aitäh tervituste eest. Usun, et Vildu Helsa. Krister ütleb ka veel. Jag heter Christer Lindberg Minu nimi on Krister Lindberg. och varit med i Samaria, Finland nästan från början. Olen Samaria alguse juures, ka Soomes olnud algusest peale. Av Guds nåd fått vara med och starta också det här arbetet med Runar och Thomas och Jyri här i Estland. Ja olen ka Samaria Eesti alguse juures olnud koos Toomas ja Rüüneriga. Och det är en stor glädje naturligtvis för min fru och mig att få vara med här. Ja tore on olla ka oma abikaasaga teie keskel. Och min fru visar att det inte ska vara så lång och visar korta versioner. Ja naine juba näitab, et väga lühidalt peab jagama. Och det är viktigt att vi är korta men innehållsrika. Vad fina vittnesbörd predikan vi hört idag. Täname jutluse ja tunnistuste eest. Och det har gått in i våra hjärtan. See on minu südant puudutanud. Och vi som har varit här, vi har bott här på Samarihemmet i vår bil här. Me oleme autosuvilaga olnud siin mitu Och vi päeva. sitter med bröderna där på hemmet och man blir så berörd när man ser dem som vill följa Jesus. Ja oleme näinud väga palju ka neid, kes on Och tahavad Jeesust, on valinud Jeesuse. och det är därför vi jobbar i Samaria också, för att människor ska Samaria töö följa juures Jesus. ja näinud seda tööd, näha, kuidas see töö läheb ka edasi. Bara önskar Guds välsignelse och hälsningar från våra nya ledare i Finland, Päivi och Ismo Valkoniemi också. Ismo ja Päivi Valkoniemi poolt ka tervitused, kes on Soome Samaria juhid. Och välsignelse till den här församlingen som har fått vara med i födelsen av Samaria. Tack. Ja. Vill du Kai säga någonting? Inte. Tack för alla. Tack. Jeesus älskar er. Jeesus armastab meid kõiki. Teadete koha pealt veel nii, et kolmapäeval on piiblitund 6:30, reedel õhtul kell 7 noorteõhtu ja järgmisel pühapäeval kell 10 taas siin peajumala teenistus. Ja seekord me oleme meestega Kuressaares laulmas, teenimas, nii et Eerik viib läbi seda koosolekut järgmine pühapäev. Siis peale seda koosolekut on meil kohvilaud, saame juua kohviteed, torti veel rääkida, olla üheskoos osaduses, kogeda seda, et Jeesus on ka siis meie keskel ja igal päeval, et kui me läheme ka siit välja, siis Jeesus armastab meid ja see tee koos temaga, see läheb ülespoole. Kuigi on raskused, võib-olla allaandmise tunne vahest või lootuset olukord, aga me teame, et Jeesus viib meid läbi kõigest. Järgneme Jeesusele, vaatame tema peale. Aga tõuseme ja laulame lõpulaulu number 490, Tõotused iial ei kõigu.
Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle oma rahu. Aamen.